Wigeze kuvuga, sinibuka aho wabivugiye, mugabo naravyiyumviye n'amatwi yanje, wigeze kuvuga ngo umugambwe CNDD ngo ntutere ubwoba Abarundi, ngo kuko wakoresheje amajambo ngo ubwoba bwanyu niyo ntsinzi yabo, mugabo ntiwigeze werekana aho intsinzi nyakuri yoshayura abo wariko uramara ubwoba canke yoshayura Uburundi. Je nibaza yuko namwe b'abamenyeshamakuru murabizi neza, mbega ega namwebwe murabikurikirana iminsi yose. Ubwoba nibwo butuma intwaro z'umukazo ziguma ku butegetsi. Inzira yo gushayura, yo kuva mu, yo kwirukana ubutegetsi bwose bw'agahotoro, bw'agasumiranyo, abantu bose no guhagurukira rimwe bakabwirukana, bakaja mw'ibarabara, bagahagurukira bose rimwe, ni ugutsinda ubwoba, bagahagurukira bose rimwe bakaja mw'ibarabara bakabwirukana. Mwarabibonye mu bihugu vyinshi vyarabaye. Simbona igituma ico kibazo mukigarukana, namwebwe mushobora no kubivuga. Hari inzira twovuga nka zitatu zo kwirukana ubutegetsi bwa ivyo twita intwaro z'agahotoro. Inzira ya mbere ni uko abantu bahagurukira rimwe bakaja mw'ibarabara bakabwirukana, bakagenda bakabwirukana, bakaja mu ntuze, mu mabarabara, bakareka vyose, bagahagarika vyose bakabwirukana. Iyo ni inzira ya mbere. Iya kabiri ni inzira yo gufata ibigwanisho, bakagwana imigwi, bagafata bagashinga imigwi yo kurwanya igihugu, kuko igihugu gitwaza umukazo cishimikije mu ntuze, mu nzego z'umutekano, ni ukuvuga igisirikare hamwe n'igipolisi n'iperereza, kugira ngo babisenye, bavyirukane. Iyo nzira nayo ni inzira ishobora guhitana ubuzima bw'abantu benshi, ni inzira kandi ishobora gutwara n'amafaranga menshi no kwitanga kwinshi. Iyo nayo irashoboka. Hanyuma iya nyuma ni inzira ishobora guhuza izo nzira zose zibiri, bamwe bakahaguruka bakaja mu mabarabara, abandi bariko baragwanya ubutegetsi, inzego zabo z'umutekano. Simbona igituma ivyo tubandanya tubiharira ko ngo tubiberekeye abanduze. Twebwe turakora politiki. Ivyo dushobora kubwira Abarundi ni uko batsinda ubwoba bagahaguruka kugira basenye iyo ntwaro, bayirukane, mugabo bagahagurukira rimwe ari bose, ari benshi. Barashobora gusenya inuzeye bahagurukiye rimwe, batsinze ubwoba. Ivyo nivyo tuvuga. Ivyo navyo murabizi ko bikorwa mu bihugu vyose. Simbona igituma abantu muguma, ivyo twarabivuze kenshi, n'ubu turagerageza kubibwira Abarundi, n'ubu turabisubiyemo. Nibatsinda ubwoba, nibatsinda ubwoba bazokwirukana burya butegetsi. Kandi iyo abanyagihugu batsinze ubwoba niho demokarasi yubakwa, kuko igihugu baba bacigarurije, baba bacihaye kugira ngo abategetsi bose baze babumvirize, babumvire. Kandi iyo niyo nzira nyene yonyene ishobora gutsimbataza demokarasi, kuko ibihaye uburenganzira abanyagihugu bonyene bwo kwifatira igihugu cabo. Ego, wo kumva amajambo ushikiriza, ibyo uvuga, yumva ko utavuga rumwe na burya butegetsi bwa CNDD FDD, yamarangira nawe uramaze kuvyumva bivugwa. Hari umuco utanga iki kibazo no mu kiganiro gihera narakikubajije, mugabo ndagisubiramwo kumbure abariko baradukurikirana nabo bavyumve. Utanga umuco ku kijanye n'ukivugwa ko woba warahinduye ivyiyumviro, utakiri wa mu MSD wa kera Abarundi bazi, ahubwo usigaye ukorera ubutegetsi bwa CNDD FDD, mbere ngo mukorana mw'ibanga ntangere, mugabo Abarundi ngo babimenye. Wotanga umuco? Urumva Abarundi nimba barabimenye nta banga rikirimo. Sinumva nimba Abarundi barabimenye, none wumva ibanga rikiri kuvuga yuko tutagikorera mw'ibanga hamwe na CNDD FDD, ico vyoba bon. Muri ibi bintu vya politike, ico navyizemo nuko Uvyinjiyemo cane cane muri ibi vy'Abarundi, binjiyemo udafise umutima ugumye n'umutima wo kurinda, uratebuka bita ukomoka, kuko nivyo abantu bose baba barondera ko ukora. Ababivuga ivyo vyose naba barondera yuko tuta tukomoka, tukareka guhangana n'ubutegetsi, kugira ngo CNDD-FDD tuyirandurane n'imizi. Nagomba kubabwira ikintu kimwe hano. Ubwa mbere ababivuga turabazi, ntibarenga na 10, ntibanashika na 10, kuko baduza amajwi cane bakabicisha mu nzira nyinshi, ivyo twokwita les supports za communication, kubu ni nyinshi avec ingene ibintu vyo kumenyesha amakuru, vyararonse cane ivyo twokwita ibikoresho vyinshi. Uno munsi umuntu arashobora kuba gutanga inkuru kandi akayirondera akoresheje telefone gusa. Donc urumva rero ntibikimeze nka kera. Abo rero barabikwiza ahantu hose, mugabo abantu bose barazi ko atari byo. Bwa mbere bategerezwa kumenya yuko CNDD-FDD yaratwiciye abantu benshi benshi cane, bararenga 6000 abantu b'iwacu batwawe ubuzima na CNDD-FDD. Turafise amaliste yabo, turazi ababishe, turazi ababatorotuye. Bamwe bamwe nta rengero ryabo tuzi, mugabo tuzoteba tumenye ibinogo vya benshi aho babashize. Tuzoteba dutahe kandi abantu tuzobahambana iteka. Ica kabiri, tufise abantu benshi, ni twebwe turi umugambwe ufise abafunzwe benshi, bararenga 13,000 bafunzwe, baba MSD bafunzwe. Hanyuma muri abo hariho abantu twagendanye, tuzinanye, nzi abantu babandanya babaraba n'abantu b'abanyamugambwe, bamwe bamwe babikora ku giti cabo, abandi babikora mu nzira z'umugambwe, na twese tukagerageza ivyo dushoboye. Ica nyuma, hari dufise impunzi nyinshi, ni twe turi umugambwe ufise zirya mpunzi zose mubona zose nyinshi, twovuga nk'ibice birenga 70% nabo muri MSD. Rero abantu ngabo barahaguruka bakagenda n'agati mu ryinyo ngo twebwe, ngo jewe ndashobora gukorana na CNDD-FDD. Nagomba ndababwire, nta muntu n'umwe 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 mu Burundi uno munsi ashobora kuvuga yuko agwanya CNDD-FDD kundusha. Abo bose babivuga barakoranye nayo, na bamwe bamwe babivuga ndetse barariye n'amahera y'aba CNDD-FDD, bamwe bamwe ubu bafunzwe. Abo bose babivuga barabizi yuko je ndashobora gukorana na CNDD, kandi barazi ingene ameze ivyo arivyo vyose. CNDD yoyo irabizi, kuko irabona ibintu twandika, irumva abashikiranganji babagendeye ivyo bababwira, irumva barabwirwa ibintu vyose, ibihugu vyose birababwira ivyo turimo. Ega barabizi, bobo barazi ko tubagwanya kandi atanagahengwe na gatoyi tubagirira. Abo nabo babivuga murareka babandanye, murareka babandanye. Igihambaye ni gushika n'ahandi mere nka wa wundi ntawubuzwa kuja kuvoma n'induru z'ibikere. Tuzobandanya ivyo turiko.